Фриволите 19-мӗш ӗмӗрте Францире ҫуралнӑ. Апла пулин те анлӑ сарӑлнӑ ал ӗҫӗ тееймӗн ӑна. Муркаш районӗнчи Шомикре ҫуралса ӳснӗ Тамара Петрова вара ҫак техникӑпа 25 ҫул эрешсем ҫыхать. Халӗ ҫак ӑсталӑха ыттисене вӗрентме хатӗр вӑл. Ку ӗҫре челнок ятлӑ япала, ҫакӑн пек пӗчӗк ҫӑра темелле, ҫип чӑркамалли япала пулмалла. Куна эпир пурте пӗлетпӗр, куна туса курнӑ. Малтантарах ҫипне кӑштах чӑркамалла пулать. Челнокӑн ҫак сасӑ пулмалла. Чӑк, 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 чӑк тет. Вӑл мӗншӗн? Ӗҫленӗ чухне хӑвӑрах куртӑр, алӑран вӗҫетсе те ямалла пулать. Ҫавӑнпа инҫе тармалла мар ку челнокӑн. Илемлӗ те кӑткӑс ӳнер тӗнчипе паллашма ҫекӗл, пысӑк йӗп тата хачӑ кирлӗ. Ҫул ҫӳревре телекурав умӗнче Тамара Петрова вӗсене алӑран ямасть. Чӑваш Енри ал ӑстисен гильдийӗнче тӑракан маҫтӑр ӗҫӗсемпе Мускав, Питӗр, Ӗпхӳ, Хусан хулисенче пурӑнакансем киленме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Пирӗн ҫак культура ҫуртӗнче каждый ҫулах Катькасси Совет территорийӗнчи клубсен фестиваль-конкурс иртсе иртет. Ҫавӑнпа та эпир ҫакӑнта Тамара Алексеевна хамӑр ентеше каждый конкурсах выставкӑпа чӗнетпӗр. Вӑл пирӗн пата хаваспах килет. Шомикре пурӑнакан хӗрарӑмсем те, шкул ачисем те тахҫантанпах кӗтнӗ Тамара Алексеевна ӑсталӑх класӗсем йӗркелессе. Ун ӗҫӗсене ытарайманран халиччен ал ӗҫӗпе кӑсӑкланманнисем те алла ҫекӗл тытаҫҫӗ. Техника фриволите чӑваш тумтирӗсене, тухьясене илемлетме пулӑштӑр тесе шутлатпӑр. Ӑнлансан, тума вӗренсен питӗ кӑмӑллӑ, питӗ кирлӗ япала пулать тесе шутлатпӑр. Мана чӑнах та ҫӑмӑл мар. Эп паян пӗрремӗш кун анчах-ха еще мӗнле ҫыхмаллине, мӗнле тытмаллине те пӗлеймерӗм-ха еще. Ну, шанатӑп, что эпӗ вӗренетӗп, хӑнӑхатӑп. Вот, и, ну, чӑнах та питӗ килӗшет. Прям тӗлӗнетӗп унӑн ӗҫӗсемпе. Чӑн-чӑн прям мастер. 25 ҫул каялла ачапа килте ларнӑ хушӑра кӑсӑкланма пуҫланӑ маҫтӑр ку илем тӗнчипе. Кӗнекене уҫса пӑхнипе нимӗн те тухаймарӗ. Алӑпа туса кӑтартнисӗр ӗҫе хӑнӑхма питӗ йывӑр. Малтанах ку япаласене вӗрениччен алӑ ӗҫне крючокпа та, спицӑпа та пӗтӗмпе ӗҫленӗ пулсан та ку фриволите япали питӗ йывӑр пек туянчӗ. Пӗрремӗш урока кайсан 2 сехет терӗҫ. Пирӗншӗн вӑл питӗ хӑрамалла япала пек туйӑнчӗ. Учительница алӑ ҫинче туса кӑтартрӗ пӗрремӗш. Пин куҫ-пуҫ чарӑлса кайнӑ. ВДНХна ҫитсе куртӑм. Хам ӗмӗрте пӗрремӗш Мускава ҫитнӗ. Ҫак япала мана Москвана ҫитернӗ темелле. Маншӑн вӑл пӗрремӗш космоса кайса килнӗ пекех пулчӗ. Амӑшӗпе пӗрле ывӑлӗсем те тӗрлеме, ҫыхма вӗреннӗ. Аслӑ шкулта студентсене вӗрентнӗ Тамара Петровашӑн часах юратнӑ чун киленӗҫӗ малти вырӑна тухса тӑнӑ. Фриволите тӗнчипе туслашнӑшӑн эпӗ хама питӗ телейлӗ туятӑп, тет хӗрарӑм. Ку киленӳ ӑна пурнӑҫа юратма хистенине пытармасть. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин.